بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Дибирас жиндирго гӀелмуялдалъун хӀукму гьабунани, чара гьечӀин абулеб бакӀалде щун тун, жинца мугъчӀвай гьабулеб жо гьес баян гьабиялдасан. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, гьаб бугин абун, жинда тӀад рекъараб жо нахъа рачӀарал цо жо далилалдалъун чӀезабулел гӀалимзаби жинда тӀад рекъараб жо бугин абун, ай имам Нававиявги, имам РафигӀиявги тӀад рекъараб жо бугин абун, мазгьабалда жаниб хӀукму кьолаго жинда мугъчӀвай гьабулеб жо. Гьединго нехеца цӀалана Самгьуди абулев гӀалимчияс абунин абун, нехер машайихзаби тӀаса инчӀин абун, нехеде васият гьабулеллъун, ал-Имаму Нававиявги РафигӀиявги жинда тӀад ругеб жоялдалъун хӀукму кьейин абун, гьелде данде ккунгутӀи гьабулеб гӀемерисеб жоялдаса нилъ руссейинги абун. Гьединго нехеца цӀалана дибирасе бегьуларин абун, жиндир гӀелмуялъул гӀаксалда жинца хӀукму къотӀизе эхие нугӀзал чӀананигицин, эхие мисалги нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана дибирас хӀукму къотӀилин абун, ай дибирасе хӀукму къотӀизе бегьулин абун, чара гьечӀелъул дибир гъов вугонанигицин бокьанани жиндир гӀелмуялдалъун, ай жинда ракӀал тӀад бергьараб чӀван къотӀараб жоялдалъун, гъосие гьелдалъун нугӀлъи гьабизе бегьулеб жиндир гӀелмуялда жинца мугъчӀвайги гьабун. Гьединго нехеца цӀалана дибирасе бегьуларин абун гъодинан жиндир гӀелмуялдалъун хӀукму къотӀизе Аллагьасе ругел хӀадазулъги, гьединго тагӀзиралъулъги, ай гӀакъуба гьабиялъулъги, ай инсанасдаги Аллагьасда гьоркьоб ругел хӀадазулъ, зинаялъул хӀад кьаби гӀадинаб, жо бикъиялъул гӀадинаб, гьединго чагъир рекъеялъул хӀад гӀадинаб. Амма инсанасдаги хурхараб хӀакъин абунани, хӀадин абунани, гьелдалъун гӀелмуялдалъун гъос хӀукму къотӀилин абун боцӀи букӀа гъоб, данде рецӀел боси букӀа гъоб, яги хӀад кьаби букӀа рогьо баялъул. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وإذا حكم بعلمه لا بد أن يصرح بمستنده. Гъов дибирас хӀукму къотӀараб мехалъ жиндир гӀелмуялдалъун чара гьечӀела гьес баян гьабиялдасан жинца мугъчӀвай гьабулеб жоялдалъун, сунда мугъчӀвай гьабун жинца хӀукму гьабула бугеб, гьеб гъос баян гьабизе кколила. فيقول: علمت أن له عليك ما ادعاه وقضيت أو حكمت عليك بعلمي. Цинги дибирас абилила, дида лъанин абун дуда тӀад гьагъав пуланав чияс дагӀба балеб хӀакъ бугин абун, дуца гъосие боцӀи кьезе кколин абун, мисалалъе босун, дица хӀукму къотӀана яги дица хӀукму абуна дуе дир гӀелмуялдалъунин абун, гьединан баян гьабун абилила гъос жинца мугъчӀвай гьабула бугеб жо, дица хӀукму къотӀана яги дица хӀукму гьабуна дир гӀелмуялдалъун абун. فإن ترك أحد هذين اللفظين لم ينفذ حكمه كما قاله الماوردي وتابعوه. Цинги гьагъаб кӀиябго рагӀиялъул цояб рагӀи дибирас хӀукму къотӀулаго жибго тананани, абичӀогун баянаб куцалда, гьес гьабураб хӀукму бихьанхъуларила. Ай дица дир гӀелмуялдалъун хӀукму къотӀана яги дица дир гӀелмуялдалъун хӀукму гьабуна дуе абун, гьединан гьеб кӀиябго рагӀиялъул цояб гъос абичӀогун, баян гьабичӀогун танани хӀукму гьабулаго дибирас жиндир гӀелмуялдалъун, гьесул гьеб хӀукму бихьанхъуларила. Гьединан абураб гӀадинан бихьанхъуларин абун, Маварди абулев гӀалимчияс, гьесда цогидал гӀалимзабиги нахърилълъанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. ولا يقضي لنفسه ولا لبعض من أصله وفرعه ولا لشريكه في المشترك. Дибирас хӀукму къотӀиларила жиндие пайдаялъе, ай жиндиего хӀукму къотӀизе бегьуларила дибирас, жиндиего пайда кколеб жоялъе гъос жиндиего хӀукму къотӀизе бегьуларила. Щайгурелъул гъосда щаклъи кколеб букӀиналъе гӀолойила. Гьединго гъос хӀукму къотӀизе бегьуларо жиндир цо бутӀаясе, жиндир вас вугонаниги, инсуе бугонаниги гъосие пайдаялъе, дибирас гьединан хӀукму къотӀизе бегьуларила. Гьединго гӀахьалаб боцӀи бугонани дибирасулги цогидасулги, дов гӀахьалав чиясеги пайдаялъе дос хӀукму къотӀизе бегьуларила. ويقضي لكل منهم غيره من إمام وقاض آخر ولو نائبا عنه دفعا للتهمة. Гъов дибирасе букӀа, гъосул цо бутӀаясе букӀа, васасе яги инсуе букӀа, яги гъосул гӀахьалав чиясе букӀа, гьезие хӀукму къотӀилела гъов дибир горев чияс. Дибир горев чияс гъозие хӀукму къотӀилела, имам вукӀа гъов дибир горев чи, яги цогидав дибир вукӀа, гьав жиндиего хӀукму къотӀулев дибирасдасан тарав цогидав дибир, гъов дибир вугонанигицин цогидав дибир. Гьединан цогидав дибирас яги имамас гьав дибирасеги, гьав дибирасул васасеги, инсуеги, гьединго гьасул боцӀиялъулъ гӀахьалав чиясе гъодинан хӀукму къотӀилел. Амма гъов дибирас жиндиего, гьединго жиндир гӀахьалав чиясеги, гьединго жиндасан цо бутӀаясеги хӀукму къотӀизе бегьуларила. ولو رأى قاض وكذا شاهد ورقة فيها حكمه أو شهادته لم يعمل به في إمضاء حكم ولا أداء شهادة. Дибирасда бихьананани, гьединго нугӀлъи гьабизехъин вугев чиясда бихьанани тӀамач, дибирасда бихьулеб буго тӀамач, яги нугӀлъи гьабизехъин вугев чиясда бихьулеб буго тӀамач. Ва тӀамачалдаги хъван бугеб дибирас гьабураб хӀукму. Дибирасда бихьулеб буго жинцаго гьабураб хӀукму хъван тӀамчида. Гьединго гъов нугӀлъи гьабизехъин вугев чиясдаги хъван бихьулеб буго жинцаго гьабураб нугӀлъи, хъван бихьулеб буго тӀамачалда. Цинги гъов дибирас гъоб тӀамчида хъван бугеб жоялда гӀамал гьабиларила жинца гъоб гьабизехъин бугеб хӀукму бихьанхъизабизе, гъос гъолда гӀамал гьабиларил. Гьединго гъов нугӀлъи тӀобитӀизехъин вугев чияс, нугӀлъи гьабизехъин вугев чияс, жинда жинца гьабураб нугӀлъи хъван бугеб тӀамачалда рекъон, гъоб нугӀлъи тӀобитӀиялда гьединан гӀамал гьабиларила гъоб тӀамачалда рекъон. حتى يتذكر ما حكم أو شهد به لإمكان التزوير ومشابهة الخط. Гъосда ракӀалде щвезегӀан жинца хӀукму гьабураб жо, ай дибирасда бихьараб мехалъ, жинца гьабураб хӀукму цо тӀамчида хъван, гъос гъолдалъун гӀамал гьабиларила жинда ракӀалде щвезегӀан жинца гьабураб хӀукму баянаб куцалда. РакӀалде щвезегӀан гъос хӀукму гьабиларила. Яги жинца нугӀлъи гьабун букӀараб жо гъов нугӀлъи гьабизехъин чиясда баянаб куцалда ракӀалда щун горонанани, гъос гъодинан гъолда рекъон хӀукму гьабиларила, яги гъолда рекъон нугӀлъи гьабулев чияс нугӀлъи гьабиларила. Щайгурелъул подделка батизе рес букӀиналъе гӀоло гъоб тӀамачалда хъвараб жо. Гьересия букӀине рес букӀиналъе гӀоло. Гьединго гъов дибирасул хатӀ цогидалдехун жоба гъобараб батизе рес букӀиналъе гӀоло, цогидасул хатӀ батизе рес букӀине бегьулеб букӀиналъе гӀологийила. ولا يكفي تذكره أن هذا خطه فقط. ГӀоларила ракӀалде щвананани гьаб жиндир хатӀ бугин абун. Дибирасда ракӀалде щолеб буго гъоб тӀамачалда хъвараб жо жиндир хатӀ бугин абун. Доб хатӀ бугин абун, почерк бугин абун, гъоб ракӀалде щвара гӀоларила баянаб куцалда кин жинца хӀукму гьабураб, гъоб ракӀалде щвезе кколела гъосда. Гьединго кин жинца нугӀлъи гьабурав, гъов нугӀлъи гьабурав чиясдаги гъоб жинца гьабураб нугӀлъи хъван батараб гӀоларила, гъосда баянаб куцалда ракӀалде щвезе кколела, гъоб хатӀ бугин абун ракӀалде щвара гӀоларила. وفيهما وجه إن كان الحكم والشهادة مكتوبين في ورقة مصونة عندهما ووثق بأنه خطه ولم يداخله فيه ريبة أنه يعمل به. Гьаб кӀиялъулъго важгь, цо нух бугила, гъоб хӀукмуги нугӀлъи гьабиги жиб кӀиябго хъван бугонани тӀамчида, гъоб тӀамачги жиб цӀунун бугонани кӀиясдаго аскӀоб. Дун вуго дибир, мисалалъе босун. Дида хъван бихьана дица гьабун букӀараб хӀукму. Нехеца абуна гъолда рекъон гӀамал гьабизе бегьуларин абун, ракӀалде щвезегӀан баянаб куцалда. Гьанже хъван бихьараб гъоб тӀамач дида аскӀоб цӀунун буго. Дунги божулев вуго гьагъаб дир хатӀ бугин. Гьагъаб хатӀалде жанибе щаклъи гьечӀеблъи дида лъалеб буго, божар вугонани дун, гьелда гӀамал гьабизе бегьулин абун цо нух бугилиялъе. Гьединго гъов нугӀлъи гьабулев чиясда бихьана жинцаго гьабураб нугӀлъи, хъван бихьана тӀамчида. Гьанже гъосда аскӀоб цӀунунги бугонани гъоб, гъов божулев вугонани жиндир хатӀ гъоб букӀинги, гъобе жанибе щаклъи лъугьун гьечӀеблъиги, гьеб мехалъ гьелда гӀамал гьабизе бегьулин абун цо нух бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀаларалда нахърилълъине, гьелда рекъон нехь хьвадизеги, Аллагьас нехее бигьаяб-лъунги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.